Amen. Siyabulisa ngegama lenkosi Yesu. Amen. Amen. Ixesha ngoku twenty-five past one. Kuyabanda phezantsi. Nam ndisuka phezantsi. Amen. Andizolibambezela tu ngegama lenkosi Yesu. Amen. Amen. Sizofunda izwi lenkosi. uYesu usayiphile kakuhle impilo yam, sindisiwe nomntwana kaThixo. Ndamamkela uYesu, ndasiphakamisa isandla. Ndamkela uYesu wam. Wayinceda impilo yam, wahamba nam kwade kwalapha. Ndisambone emhle kakhulu empilweni yam. Akukabikho nento ethi inkosi yam ndiyathatha isigqibo esirongo. Hayi, ndathatha isigqibo esirayithi. Ngoba imihla yonke uba ndijonga ndiThixo ndazinceda ngokwamkela uYesu. Ngoba nento ethi uba ndingazange ndimamkele andiyazi uba ngendiphi namhlanje. Amen. Ngoku siza ezwini lenkosi. Khange ndihluthwa yilani uba ithetha ngusisuki apha uthi uyawuncedwa lilizwi. Inkosi sewunyibile ngamkhonzazela. Kwenzela uzokwazi uba izwi lenkosi ulive sayilungisa laa nto. Izawulunga nkhonzazela ngegama lenkosi Yesu. Amen. Noko izawulunga ngegama lenkosi Yesu. Amen. Ukwenzela uba notata unorhuga naye nonke naye anyibilike ngegama lenkosi Yesu. Amen. Sizawufunda iindawo eziyi-2. Yona iBhayibhile yesiXhosa, incwadi yokuqala Samuel chapter 4 from verse 5 to 10. Aphinde oneBhayibhile yesiXhosa sifundele kwincwadi yeZenzo chapter 3 from verse 2 to 6. Chapter 3 verse 2 to 6. Amakerubi namaserafi ahubela wena njalo njalo ukuthi ungcwele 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 Nkosi Nkulunkulu amakerubi amakerubi serafi. Naye sijoyina amakherobhi namaserafi ekuseni, sithi ungcwele wena wethu, wehlukile phakathi kothixo bonke abakhona, asibona nokulinganiswa nawe. Ekuseni silapha sizathi usidumiso kuye, sidibana nabezulu, simnika udumo ngoba nakho njengaye. Haleluya. Siyacela sifunde neBhayibheli esiXhosa. Samuel chapter 4 verse 5 to 10. Verse 5 to 10. Yes. Kwathi xa ifikayo ityeya yomnqophiso kaYehova eminqubeni, aduma kakhulu onke amaSirayeli, umhlaba wathi nje. Asiva amaFilisti isandi sokuduma kwawo, athi, "Sesanina esi sandi sokuduma kungaka?" Azi ke ukuba ityeya kaYehova ifikile eminqubeni. Oyika amaFilisti, kuba ebesithi, "UThixo ufikile eminqubeni." Athi, "Ya ke thina, ngokuba kuzange kube njengaphambili. Yomelelani nibe ngamadoda, nina maFilisti, hleze nikhonze kumaHebhere njengokuba ekhonze kuni wona. Yibani ngamadoda nilwe." Amen. Verse 10. Alwa ke amaFilisti, awabulala amaSirayeli. Asaba ke wona, waya ententeni yakhe, abulawa kakhulu kunene. Kwawo kumaSirayeli 30,000 angumqikela. Izenzo 3 verse 2 to 6. Verse 2 to 6. Chapter verse 2 to 6. Verse 2. Kuphisa kwenciba elisisiqhwala. Kwayeke kuthwelwe ndoda ithile ibisisiqhwala kwasekuzolweni kwayo. Kwayeke kuthwelwe ndoda ithile ibisisiqhwala kwasekugqala ke ilinde ukwamkela into kubo. Wathi ke uPetros, "Isilivere negolide andinayo, kodwa endinako ndikunika khona. Egameni likaYesu Kristu umNazaretha, vuka uhambe." Kuthandaza ngekhaya. Awu, ilizwi lakho. Eyi, Nkosi. Eyi, ilizwi lakho, Thixo wethu namandla. Lityhiliwe. Nangu umkhonzazana wakho emile phambi kwethu. Nawe Nkosi, asikuve. Nawe masikuve. Umlilo ngcwele othixo umlilo ngcwele. Zawuthetha uThixo athi mandikuthethe ndihlale phantsi. Ndiphethwe indaba yoba njengebandla silwe ityeya kaThixo. Ingabiwa ngamaFilisti. Uba sifunda le ncwadi kaSamuel, okokuqala inkosikazi yayinomthandazo ifuna umntwana. Wakhala kabuhlungu, wayetempileni, waphenduleka etempileni. Wathi xa efumana umntana etempileni, wathi uEli makahambe, konke akufuna kuzokwenzeka. Kwichapter 2 unemgongo ngoba uphendulwe. Ngoba xa sicela sibulela siba nento evuya ngoba sinento ethi Thixo usiphendule. Kuchapter 3 wenza kuverse 2 wenza isithembiso soba ndiyakubuyisela lo mntwana. Wabuyisela etempileni njengoba ethe uzambuyisela etempileni. Xa efika etempileni ithi iBhayibhile, wathi xa efika uSamuweli wathi wena ndiyilaa nkosikazi, ndingulaa mfazi, ndiyaxolisa ngaloo ndlela, ndingulaa mfazi wayecela umntwana. Akadinga ukhunjuzwa, wayazi uba wayecelile. Wabuyisela etempileni ngokwesithembiso. Wathi xa embeka embuyisela etempileni, wahlala kwindawo enetyeya uSamuweli. Ithi iBhayibhile kwakunqabile ukuthetha kukaThixo, kodwa wathetha uThixo wabiza uSamuweli esecakwetyeya. Haleluya. Wayengayi-understand, kodwa uEli wamxelela uba uzuthi makuthethwe because ubizwa nguThixo. Wathi angathetha konke wakubeka. Kodwa apho ndiza khona, ndiza kulo chapter 4. Ithi iBhayibhile apha kwabakho ukuduma. Ithi kwe-English there was a great joy. Ngasentla kuvese ngasentla ithi uyayithijima ityeya. Ngoba kuyabonakala uba ityeya lena ibalulekile ngoba itsho ukuba asihambi sedwa, ukhona esihamba nabo. Xa ikhona. Kuchapter kwivesi ngasentla yayithijiwe kubuhlungu, kodwa kule vesi iyabuya ityeya. Njengoba ibuya nje ityeya kukhona isandi ngoba kubuya ityeya. Kukhona ukuduma okukhoyo ngoba kubuya ityeya. Ngoba asikwazi ukukhona ngaphandle kwetyeya. Ibanjwe ngamaFilisti sikhonza. Siyakwazi ukukhonza amaFilisti yintoni? Ngabantu abathi sisakhe babe bechitha. Kuthi kube into ngaphandle babe yibhodloza. Abanye sikhonza nawo amaFilisti phakathi kwethu, basivula imehlo azayixutha ityeya. Umyalezo endiwuphethe namhlanje uba silwe manje, let's protect the ark of the Lord from the Philistines. Let's protect it ngandlela zonke. Uyabona uba sifunda lo verse 5. Phina ntanda ufunde lo verse 5. Verse 5. Kwathi xa ifikayo ityeya yomnqophiso kaYehova eminqubeni, aduma kakhulu onke amaSirayeli. Umhlaba wathi ndi. Umhlaba wathi ndi. Ngoba kufika ityeya. Uyabonakala uba xa ingekho ukuthi cwaka. But xa ikhona uyathanda iyazenzekela la ngxolo, la joy. Kuba kaloku kubuye into yethu. Ngoba kuyabonakala uba noba singakhonza ingekho siba nako ukudabuka okuthile. Kodwa xa ibuya uva kuduma wonke umntu. Akho mntu ubuza komntu uba kwenzeka ntoni, uyayiqonda kakuhle uba kwenzeka ntoni. Kodwa into endihluphayo kuverse 6. Funda verse 6 to 7. Asiva amaFilisti isandi sokuduma kwawo. Athi, sesani na esi sandi sokuduma kungaka eminqubeni yamaHebhere? Azi ukuba ityeya kaYehova ifikile eminqubeni. Verse 7. Oyika amaFilisti kuba ebesithi uThixo ufikile eminqubeni. Oyika. Ngoba babeyazi ukuba ityeya ingabuya konakele. Uyabona xa sikhonza uThixo silibandla, sikhonze ityeya ingekho, ubukhona bakhe bungekho, akubikho nto iphenikisa amaFilisti oyenwaba. Kodwa bakhe yabuya into yethu abone phenaphena, abanephakamehle ngaphantsi. Ngoba ayayazi uba khe yabuya kuza konakala. Uba ke yafika bayazi uba abazohunjwa into zizawuzisukela ngoba uThixo bakufikile. Uthi xa isihla phaa Athi amaFilisti, yeha ke thina ngokuba akuzange kube njengaphambili. Yeha ke thina ngubani oyakusihlangula esandleni sabathixo bakungangamsha kungaka, ngabathixo ababulala amaYiputa ngezibetho. Abantu ebona amaFilisti ayawazi amandla ethu. Uyavuma bathi sizaba ngababo bani thina, ngoba aba bantu ngaba banothixo abaqondi kahle lo Thixo ke, bathi banabathixo babungangamsha aba babulala amaYiputa ngezibetho. Kutsho ukuthi into esinayo iyaziwa kwayinamandla, noba thina angangatyhileka amehlo kuyiba siyiqonde uba yintoni esihamba nayo. Kodwa amaFilisti ayapenika, ithi kwe-English they panicked, which means ayarelaxa xa sekunje, awabi na-stress. Kodwa bakayabula into yethu ayapenika. Ithi xa isihla athiwa mabalwe, balwele into yobana abafuni into yoba baqubudwe amaHebhere, ngoba bayazi uba uba kayabuya ityeya ngabo bazokhonza amaHebhere. Kodwa uba ityeya inkinga abanangxaki, bayazi uba sizokhonza bona amaFilisti, sisendlini kaThixo sikhonze bona ngoba ityeya inkile. Amen. Ithi they panicked, ithi they fought desperately. Balwela into yobana Nkosi yam noba isandi sikhona mayiphinde imke, ngoba kaloku kuzawuvela iinto zethu. Ithi they fought desperately, balwela into yobana mayiphinde ithinjwe. Uba ifunda ngezantsi ithi iBhayibhile yaphinda ityeya yathathwa, ngoba betheni? Because balwa be-desperate, abafuni ityeya le nto uba ibe kumaSirayeli, ngoba yazi kuzoba kubonakala. Ithi they fought desperately, baphinde bayiwina. Ithe emveni koko, emveni koba beyiwinile kwaphinda kwabhujwa kwaSirayeli, ngoba xa ingekho ityeya kuyabhujwa. Amen. Uyabona ke ndinezinto nje ezimbini zintathu uhlale phantsi. Okokuqala, phambi kokubana ndisithi masilwe nje ngebala silwe ityeya, sizoyilwela kanjani, kodwa ndithanda ukuveza nje oku ukuthi yintoni ebangela okokuba i-challenge xa ingekho ityeya endlini kaThixo. Ndifuna uveza into zimbini kuqala, nogqiba ndizotsho nee-benefits zoba xa ikhona. Ityeya kaThixo xa ingekho ebandleni siba nale challenge nje. Sithi sisebandleni, ndiba uyithethele ngasivakale. Siba nale challenge ethe ebandleni xa ityeya kaThixo ingekho sikhonze. Sithi nje basizukisa silapha nje, uThixo abe umhlabelele umzekelo apha kuSister Jackie. Athi xa ubeka lo mhlabelo uJackie siwuva ugcwele umlilo. Ityhileka le nto njengesikhuni, abantu abaqhela ukutheza. Kukho izikhuni ezizityebileyo kuthiwa zizigodo, kubekho intsasa. Athi sayihlabelela siva Thixo uyasinyusa, kukho amasisakhona. Ubeka esangweni. Kwenzeke ntoni? Ufika iFilistine labeka intsasa phezu kwalaa nto. Uvutha umlilo udunguza uthi i-disadvantage yentsasa ikhawuleza icime. Ithini ke le nto? Ithi le nto, uba sivula imehlo kuzabakho athi esenza nento eright, umntwana kaThixo esenza nento eright, asibo umFilisti uqala akhwele kwesasikhephe. Yintoni uba mandithi ubeka itsasa? Asizongavuthi, sizawuvutha njengebandla. But namhlanje siyavutha kuSunday, uthi kusehlele ngendlela engumangaliso, but tomorrow we are not here. Ucimile umlilo, kubekwe intsasa kasivula amehlo sibone. Sawuvutha sathi yho uThixo bemninzi, but why tomorrow singezawuze ebandleni? Zintsasa asibonanga. Uyabona into kaThixo ufuna sivula amehlo xa sikhusela ityeya, asirelaxe ebandleni. Thenga ngibini kushumayela kwenye indawo ngine kwi-3 days, ndathi xa ndishumayela ndava uThixo uba uhlile mninzi. Kwala kusuku lesibini xa ndizawushumayela waphakama umFilisti wathandaza kuqala. Ndaqonda Nkosi uyayicima, kwafuna ndiyitsale ngengoma ndiyilande. Ndiqonda Thixo bayiva nawe uyayicima. Ingxaki ke emaFilisti into yobana nje bathi basi-reserved kangaka nje ayacima. Sithi xa siva into kaThixo sithi siqonda Thixo yizawuphinda kasawuphindakala, aqhuma angene egephini azise intsasa yakhe. Ngomso ucime pam. Umlilo wentsasa uyacima pam. Ngomso luthuthu. Kanti kuba bethe uJekeza nale yakhe into, afike noAmanda neyakhe into, afike nomnye like isiphethe yoqobo legenuine. Umlilo obaswe ngezigodo sisevina uyalasta. Ubona amalahla for a long time. Ubaswe ngezigodo. Kodwa basavula amehlo uzawungena insasa phakathi emlilweni. Sivuthe sonke. Ngomso pa. UMonday 0 umlilo ucimile. Okwesibili, xa ityeya ingekho, ithi iBhayibhile yathi xa ithinjiwe ityeya, uEli waripotelwa yonke into kwenzeke oku noku noku noku. Wathi xa eripotelwa kwanoonyana bakhe babhubhile, ithi iBhayibhile wawa ngelungu lentamo wafa. Kodwa ithi iBhayibhile le nkosikazi yazala umntwana kabhothi. Uzala umntwana uThixo engekho. Xa uThixo engekho ebandleni sizoba no-Ikhabhodi. O-Ikhabhodi yintoni? Sizaba nabo abantu abamprofetayo bengaprofeti into eyiyo. Ngoba kaloku ityeya uyagula lo mntu. Ndabeqonda akho nento esensayo uba yeyi Nkosi yam, sucinga uba wena amaFilisti xa ephakathi kwethu awayazi language yethu ayayazi. But basivula imehlo sizaba no-Ikhabhodi. Kuthiwe kuza kwenzeka usibambe loo nto kanti ayikho njalo. Kuthethwa izilwimi zitolikwe, izilwimi zityeya imkile. Kuthiwa yiloo nto qha. Iwari yam ke ngoku sathi xa sihleli silibandla sino-Ikhabhodi abanabo sicinga uba yinto eyiyo kanti ayiyo. Thixo makasincede. Okwesibini, ii-benefits zoba xa ikhona ityeya kaThixo kwenzeka ntoni? Khasifundele ke kule ncwadi ye-Acts chapter 3 verse 2 to 6. Kwaye ke kuthelwe ndoda ithile ibisisiqhwala kwasekuzalweni kwayo, ababeyibeka imihla ngemihla emnyango wetempile, lowo kuthiwa mhle ukuba icele amalizo kwabangenayo etempileni. Amen. Uyabona xa uThixo ekhona ebandleni, uba siyava apha ithi lo mlwelwe wazalwe nje, wayebekwa khona emnyangweni ebanebekelwa imali, ebanenikwa into ezamnceda uba aphile. Athi ayinikwe imali ahambe ayokuthenga akuthengayo enze zonke izidingo zakhe, but aphinde abuye ngomso, ngoba le nto ayinikweyo imnceda nje okomzuzwana. Uyabona ke xa iThixo ekhona ebandleni asizi nento engathi yiyo, siza noqobo lento. Uyabona ithi apha xa ethethe sihla, xa ebona uPetros noYohane wa-expecta njengesiqhelo okokuba nalapha uzawufumana. Akayazi into yobana abazomnika into ezamnceda okomzuzwana, bazamnika into ezamnceda for life. Ngoba isizathu soba ame emnyango into yobana wayefuna ukuba ancedakale kule meko akuyo azokwazi ukuphila. Imbangi bacela imali into yobana yile meko akuyo bengakwazi uhamba, kodwa uba angakwazi uhamba akazocela mali. Bathi xa bemjonga, funda ke phaa kuvesi 5. Yabaqala ke ilinde ukwamkela into kubo. Wathi ke uPetros, isilivere negolide andinayo, kodwa endinako ndikunika khona egameni likaYesu Kristu umNazarete, vuka uhambe. Isilive negolide andinayo, kodwa into endinayo egameni likaYesu Kristu umNazarete, phaka uhambe. Xa sikhonza uThixo ityeya iphakathi, asiyenzi into yoba sifune into yoba nezumzekelo, sifune uba ibandla lethu ligcwale lithi qhu. Sibanike abantu izinto ezizabanceda umzuzwana. Ithi xa seyiphelelwe ubone uba akancedekalanga, ngomso uyaphinde uyabuya laa nto ebeyifumene iphinde yaphela, ngoba senze into yobana Nkosi yam sirikhutha bebaninzi abantu. Kanti thina sifuna nje ikhwalithi yabantu abanento kaThixo. Uthi asinayo igolide kodwa esinako egameni likaYesu waseNazaretha, phakama uhambe. Into endihlupha kakhulu kule vesi, uThixo xa ekhona ebandleni asistruggleish. Ithi iBhayibhile wambamba ngesandla wathi makaphakame. Ithi kwangoko amaqatha akhe inyawo zakhe zomelezeka, wabe sesenza umtsi engena etempileni. Xa ekhona uThixo asistruggleish. Xa ekhona uThixo ebandleni kukho izinto esingazodinga into yoba sibane sisithi lena into ayenziwa, le iright, le irongo. Singene kumhlaba kaMoya Engcwele ngoba ityeya ayikho, siyabulaleka. Kufuna uba sithi mntwini namhlanje akwenziwe kanjena, abe enoMoya Oyingcwele. Singena kwigumbi likaMoya Engcwele ngoba ityeya ayikho. Xa ingekho ityeya funeka kusebenze thina ke ngoku, sinxaphe siba sithi le into irongo, le iright. Kuyawude kube nini? Xa ityeya kaThixo ikhona ebandleni, ngelinye ixesha sithi singene emasangweni, kuthi noma kuyahlatyelelwa silapha ngaphakathi ebandleni, kukho amadimoni angadingi mfundisi, afuna ukuhlabelelwa, onekrele hlabelele uminisha ibhizinesi, akungatshilwe neBhayibhile, athe sangena emnyango athimle ngoba uva ikrele engomeni, sikhonza netyeya iphakathi. Athe into singakhange simbuze, uhlatywa ngumhlabelelo namandla. Asenzi for the sake yoba kuthiwa sihlabelele, kodwa siphethe ikrele. Athi umntu kaThixo noba uyenyuka uzoshumayele, abe sesigabule izindawo ngoba siphethe amakrele ethu. Sihlale kwezaa ndawo, uthi noba uyahlabela uthi Thixo mayimtole kulaa ndawo. We are meaning business. Asigrumbi mntu. Athi omnye andibonwanga, kodwa usindwa ngamandla etyeya phakathi. Athi qala ukhonfesa kwenzeke oku noku noku, usindwa ngamandla etyeya ngoba sikhonza sinetyeya phakathi. Asibulaleki, yonke into iyazenzekela. Nasebandleni uThixo makasincede, noba senza ntoni siyenze sibe nomthandazo othi Thixo masingabulaleki. Nesimthandazelayo yini Thixo makaphile. Udla ngokuthi xa ithetha utata uNkantsu siba yifizyo, xa ithandaza kodwa phakama bekumlenze omnye, bekowesibini, bekowesithathu, uyayiva ithi iBhayibhile apha wenza umtsi wabe sengena ngaphakathi etempileni. Isizathu soba kwenzeke kanjena, uba siyafunda kule ncwadi yeZenzo uchapter 2, kulaa xesha kwakusanda kwenzeka iPentekoste, bangena uPetros noYohane begcwele umlilo, begcwele amandla, ngoba kuyabonakala uba xa sinalo mlilo wamanyhanyhani akho nto inokumelana nathi. Kulaa chapter 3 ithi babephuma kwiPentekoste, uba besithi kulo mlwelwe bemgqala bethi egameni likaYesu waseNazarethe phakama, batsho begcwele amandla. Ngoba xa ikhona ityeya sigcwala amandla, akho nto. Uyabona xa ingekho ityeya singaze sitshatswe nangamadimoni. Uthi usathetha kuphendule ngoba sigcwele ngamlilo. UThixo makasincede sikhonze ityeya ikhona. Phambi koba ndihlale phantsi, mna ke andihluphi kubukhona bukaThixo bandla. It's not about ukungxola, it's about ukuva uThixo uthini na. And siza kubona ngezenzo ubuyivile le nto, ngoba siyathanda ujaje nobana sijonge ubani uba heyi utheni le nto engavuthe engakhwazi ngendlela esikhwaza ngayo. Ha-a, indaba yokwehla kukaThixo asehlelwa kuThixo ngendlela efanayo. Ungamjaji ngoba wena ukhwaza, omnye ujonga phantsi kanti wehlelwe nguThixo. Sizabona ngemisebenzi wehlelwe nguThixo. Xa ndizohlala phantsi bathetha le nto uThixo athi mandiyithethe, gqiba ndihlale phantsi. Sizayikhusela njani ityeya? Uthi uThixo xa ithethe ngale nto, ingxaki yethu silibandla asinazo izibingelelo emakhaya, azikho, siyabulaleka, azikho izibingelelo ekhaya. Ekhaya kulapho uzawuthi xa uhleli uba unoqala nezintsana zakho uzibeke apho, uthi xa nithandaza ehle uThixo ngendlela yokumangaliso. Uthi umvushi uThixo wam uyakwazi uzi-interpret izilwimi usekhaya. Hayi mani, ubani uyiphuma inkonzo yokuprofeta esekhaya, sipasi izibingelelo ekhaya. Ubani mbona ubonge eshumayela, Simvesi sekhaya ba ikhonto kaThixo ebekwe kuye. Wathi ke hey ikhonto endibonayo lo mntana. Wariska kusemandleni wamnika, washumayela uThixo wamnceda. Sibone sibingelelweni. Bandla likaThixo masekwakhe isibingelelo ekhaya. Iingxaki sifika sibande ebandleni qheke. Asibaswa isibingelelo ekhaya. Asiyoqhubisa ekhaya ngoku. Siyoqhubisa ekhaya. Sakhe isibingelelo. Sinababona khona abaprofeti. Akubasiwe. Singena ngalapilo singamalanganje. Ungena kulanda uThixo ukunika umyalezo webandla. Uthi xa ungena atsho uThixo uthi namhlanje uzokwenzeka okunoku. Kule veksa imalithandaza ibandla ngoba kubaswa emakhaya. Masiyoqhubisa isibingelelo. Makuyotsha emakhaya. Masiyobasa umlilo. Siyafika kwesi sibingelelo singamalanga. Siyafika sikumlilo. Sisuke emakhaya. Ubani basemakhaya. Uzawuthakaza amajimoni. Masibase isibingelelo. Masibaswe. Masibaswe. Basemakhaya. Balayaboha. Ake siphakame sonke njengebandla. Asizobiza nge-altar call, kodwa sizakwenza i-commitment ngoba Thixo siyobasa. Izawuqala emakhaya, sawuthi singena ngala masango, singene singamalanganya ngoba inkulu le nto uThixo ayibuyisayo. Hey, noba uyathanda uSathana noba akathandi, iyabuya le njeya. Haleluya, iyabuya le ngaphephu. Haleluya, sibuyele emakhaya, akuzobakhe emakhaya, umlilo emakhaya, asizobashushwapha kubakhe emakhaya. Abantwana bethu bengakwazi ukwehla ukaThixo emakhaya. Thixo, kunzima ngoku tata. Kwezinye indawo kulala ungathandazwanga. Haleluya. Kwezinye indawo indaba yothandaza nabantwana yasiwe, kodwa namhlanje uThixo iyabuya le njeya, kodwa mayiqale emakhaya, makubase isibingelelo. Cela siphakamise isandla sithandaze sonke. Elona lowo athi Nkosi ndizawuqala namhlanje. Glory to God. Ndizawuqala namhlanje. Ayinaba into yangomso. Sivuselele moya oyingcwele. Let us go to the basics. Ake sithandaze sonke. Jesus Christ. Jesus. Oh my God. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to God. Jesus. Jesus. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Yabona bangcwele. Le nje yakuthethwa ngayo iyaziwa iJordan. iJordan iyazi kakuhle. Ngoba icebo lokuwela noma loSirayeli kumlambo weJordan uSomandla wayiankila kwityeya. Wathi makuphathwe yona. Kungenwe nayo. Xa kungenwa nayo ahlonipha amanzi. Abheka ngapha, abanye abheka ngapha. Bawela kumlambo weJordan. Kuthwathwe le tyeya. Because le tyeya ithetha ngobukhona bukaThixo. Uyabona abangcwele xa kucime umbane nalapha endlini bayabaleka bathikoni baye kwi-main switch. Okhangela kwi-main switch. Ityeya yi-main switch. Ityeya yi-source of power. Ngaphandle kwayo asiyonto. Iyaziwa nguDagoni. Yavalelwa kwaDagoni egumbini elinye. Yazibonakalisa uba yiyo enamandla. uSomandla namhlanje uthi mayoqala emakhaya, asizophola emakhaya, sibe shushu emandleni, sizabashushu emakhaya. Ubushushu esisuka nabo emakhaya bubuyele emandleni. Glory to God. Asizoba namaqhubu emakhaya, sizovuthana. Mayoqala emakhaya, yoqala ezindlini, afake uThixo. Sihlele emakhaya. Abantwana bethu bakuve ukuphefumla kukaThixo emakhaya. Sizapha sigwela uThixo, sizodemonstrate ukunyakaza kwakhe. Le ndawo yindawo ye-demonstration yokunyakaza kwakhe. Siwava amandla akhe kwanokwenza kwawo. Yabona, it's not an option, it's not a choice. Asiceli permission kuSathane. Le into ibuyele endaweni yayo. Le restoration is unavoidable. Abantu bebeqhele uvala izinto abanayivala le, because isandi sokuza kwayo iza ngamandla, izawugila umgobo omephambi kwayo. Inengozi ezanayo le. Obeqhele ukufika akazoyifikela lena, ngoba ngeyexesha lentsuku zokugqibela uYesu uyabuya. Restoration. Siyavala kodwa. Hallelujah. Siyavala. Thixo wami. Hey. Siyavala. Ingathi ndiyabona bemangaliswa abantwana. Sinexesha lesibona abantu. Masiguqe napha kule ndawo. Thixo wami. Thixo sibuyele. Usomandla athatha ubuthongo, kube nzima ulala kwabaninzi. Sikhumbule indlu kaThixo. Sengathi yazi singaqala kule veki ke sithathe 3 days nje. Haleluya. Ke sithathe 3 days nje. Siyinkosi siyangena. Sithathe isigodlo esikhulu ekuzawubaswa ngaso. Bese bengxamile abantu ngomso kule nkonzo ngomvulo yothandaza. Baze nabangolwesibini bengxamele ekwayareni. Ngolwesibini baze bengxamele ekwayareni. Thixo wabo namandla. Thixo bebangcwele iyavakala le nto. Namhlanje ndive kuhlatyelelwa kanti hey kuba ngaba abantu banovula amehlo ikhona le nto iphezu kwethu. Masingayilibazisi, masiyiqheleze usomandla afezekise icebo lakhe ngoba ikhona le nto. Silifuze lo bandla, sifuze lo bandla. Thixo siyavana ngoku, siyavana ngoku. Cela uzothandaza abakhona. Sicela siphakame sonke, sivane, silifuze lo bandla, silifuze lo bandla. Tata unyama, ezi zinto benikade nizibona uThixo esebenza ngomfundisi uphuthuma. You know le region lena iyawuphendula le region. Usomandla unyathele ngenye indlela extraordinary in this region. We have seen the move kaThixo. Oh, we have seen the move kaThixo. Ayondawo yokoma le, yindawo yamandla le, yindawo yamandla. Haleluya! Indawo yetyeya, indawo yetyeya. Bangena bekhula kanti utyaba kulo mnyango, bathi bengabekwa ngasandla kuthi ngenxa yoba usomandla kule ndawo. Haleluya! Iinkuni ezilapha zigcwele umlilo, bangena bekhula kulo mnyango, athi engena kulo mnyango awe elapha kulo mnyango esiva amandla engaphathwanga sisandla samntu, kodwa uJehova egcwalise yonke indawo. Hayi bawo, Thixo khawuke wenze into. Bathi xa bebuzana abantu bakwenzeka ntoni, abantu kungenzeka nengevane. Uyobona uThixo enyakazela engevana, enyakaza ebuninzini bamandla akhe. UThixo kaBhengu, uThixo kaMnyatha, uThixo kaSondishi, uThixo kaBhele, uThixo kaMakinana, uThixo kaNcangisa. Haleluya! uThixo wala madoda, buya in our lifetime. Lidlule ixesha lobalisa ngoku. Funeka sisibalisa nje, ukubalisa kube kusi-springboard sokwenza kukaThixo senza namhlanje. Zothandaza. Ukufezwa kwamadinga sikulinde ukufezwa kwamadinga. ezintliziyweni zethu, kube kukudla komphefumlo. Wakhe wakhupha ilizwi elisithi kunyana makaphinde ojonga, lithi iBhayibhile wathi xa ebuyayo wabona ilifu elingangenqa, kanti kungexesha ekunemvula enkulu ezayo. Isingathi uyalungisa ibandla ukuthi elowo nalowo makabe noxanduva loza nenkulu, ngoba umntu usisikhuni esivuthayo, ze kuthi xa kudibene ezi zikhuni kube khona umlilo namandla. Xa sekukhona umlilo, lithi iBhayibhile kuvela neenyoka, ngoba xa umlilo udibeneyo ushushu kuphuma izinto zongendawo. Fire of God. Njengoba siphuma nje Nkosi, siyatyala umlilo onamandla ezindleleni zethu, umlilo kawenze Nkosi umlilo uhlale emilebeni yethu, uthi xa sithethayo sithethe umlilo. Sithi sisemakhaya uvela ilangabi lomlilo, sithi singaphuma amazwi aphumayo kuletheza umlilo. Igeneration oyizalayo namhlanje igeneration yomlilo ezawukwazi umelana nobukho bukaThixo, ngoba ityeya le ipresent ubukho bukaThixo. Siyofuna njengoba sizawuphuma phandle, siyofuna ubuso bukaThixo, siyofuna ubuso bukaThixo, ubuso bukaThixo, ubuso bukaThixo. Sibheka amakhaya ahlukeneyo, siyodibana nomnikazi. Sithi xa sifika kule ndawo sifike sigqithwe ngumnikazi, kudibane izikhuni ezahlukeneyo zenza umlilo kwezisibingelelo. Umlilo, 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 umlilo. Fire of God is hovering phezu kwethu right now. Umlilo, uba zange uhlangane nomlilo ukhona, umlilo. Fire of God right now, umlilo. Mlilo, kawuqephule namhlanje, kawuqephule namhlanje, umlilo. Makube khona amabambaya namhlanje, fire of God, umlilo, umlilo. Asingeke siphume kuzawufana, umlilo, fire of God. Mlilo. Uyaqephula umlilo. Uyazidla nezifo right now, umlilo. There is a fire of God right now. Ungaphilanga, receive. There is a fire of God. Olwa nezifo zethu right now. The fire of God. Umlilo empilweni yethu, umlilo emakhayeni yethu, umlilo emisebenzini, umlilo. Futha mlilo, futha mlilo, uyafutha. Ulungile. Ulungile. Ulunge kwaphela. Bawe ingcwele Thixo wamazulu nomhlaba. Moya wengcwele. Moya wenkosi. Moya kabawo. Moya wenkosi. Moya wengcwele. Moya wenyaniso. Moya kabawo. Moya wenkosi nesandla samaxeba. Owathandazwa ngenye imini bamtyumza. Bawo ingcwele Thixo wethu omhle kangakanana. Siyakholwa lilizwi lakho. Siyakholwa ngamandla wakho. Siyakholwa kukufa kwakho. Siyakholwa kukuvuka kwakho. Bawo namandla onke Bawo. Nabo abantwana bakho Nkosi. Nabo abakhonzi bakho. Nabakhonzazana bakho. Nezizukulwana zethu. Bawo ingcwele Thixo wethu namandla onke. Ngena ngaphakathi ungumlilo odlayo wena. Thixo wethu namandla onke. Kwezinto zonke phezu igama lakho. Ngoba uthenga zihlale kuwe. Nawe uyasenzela into enkulu. Nakaloku njengoba siyabonga. Xa sizawuphuma ke Thixo wam ezintweni zongaphumi wena ngaphantsi kwehliziyo zethu. Yiphela umoya wenyaniso. Thela umoya wakho Nkosi. Esenzoyicela sikholwa senzela. Egameni lalo wasibela uYesu Kristu Nkosi. Amen. Uba ukhona phakathi kwethu ongekasindiswa, ufuna ukubuyisela eNkosini, ngicela phakamise isandla nje. Ufuna ukwamkela uYesu, nofuna uzibuyisela eNkosini, phakamise isandla. Sithathele ufefe thatha unyamaha. Siyacela bangcwele njengoba sithandaza nje le 3 days iqala ngomso uyotsho ngolongolesibini abakwaziyo baphume kangangako ngomso. Nangolesibini ikhwaya asifuna uphazamisa uhlelo lweveki thatha unyamaha. Ikhwaya mayidibane, but ke ngoku thina siyacela bangcwele masibe nexesha esidibana ngalo apha ekuthandazeni phaya ekuseni ngo-3 o'clock ngo-3 uyotsho ngo-4 wherever you are. Sesizwe sithi siyophetha ngala mini. Sicela uThixo nje asikhumbule bangcwele. Itsheya lena kudeda yonke into phambi kwayo uSomandla asikhumbule njengebandla kuzo zonke iinkalo. Sicela usithathele ufefe tata. Thank you, Lord Jesus. Ufefe nothando lukaThixo. Ubudlelwane bomoya engcwele ungahlala songaza kuye uYesu.